Tunin thilha thusim khat ana ngai kit utin, angai jousen jong thanom tah a ingai ding uvin kahin tem e. Thusim ana pan tau hite. Khosung khat ahin, insung mi hao tah khat, Pathen a jong tahsan a nei behseh lou insung khat hi ana um uvin, amaho chu ahao lheh vang uvin, houin kai behseh lou, Pathen jong tahsan behseh lou ahi jeh u chun, alungsung u chun kipana chu aum thei mong mong pon. Hitichun ipi abol vang un, alungsung uva kipana aum thei mong mong lou phat na chun, achaichai nan, achennau khosung kisan a jong chun aum nom tapouvin ahi. Hiche inneipi le inneipu hin chanu khat le chapa khat anei lhon in, hitichun khosunga jong aum nom lou phat u chun, khosung len khat na kichondoh dingin lunggel ahin nei tauvin. Hichun ajing atha in, hiche nupa teni chun achate ni chu in a adalha lhon in, amani in hol dingin apot lhon tan ahi. Hitichun in mun ahin hol pan lhon tan. Ahivangin, vangset umtah in, koiman jong in mun ong anei talou jeh u chun, amani jong lungnommo tah in kile ding ati lhon tan. Amani jong chun in lam jona kile ding ati lhon laitah chun, gollhang khat amani lam jona ahung phei in, gollhangpa chun hiche nupa teni koma chun, in mun nadei lhon le ken nape lhon inge atin, mun khat na chun apui lhon tan. Amaho jong chomlou kah in amun chu agalhung pai tauvin, nupa tenin jong in mun chu avet lhon le nom asa mama jing lhon tan ahi. Ahinla, in mun lailung tah a songlin tah khat aum jeh chun, insahna dinga chun ahah tan. Hijeh chun, amanin jong adei behseh lhon pon. Ahivanga, hiche tailou mun danga in mun ong aum talou jeh chun, hiche lai in mun chu akimo lah lhon tan ahi. Hitichun amani jong ahung kile lhon in, ajing in, gollhang thahat cheh hiche songpi khen keh ding chun asol tan. Ahinla, songpi chu alet behseh jeh chun, amahon jong amoh khet chai jou pouvin, hapta ni jouvin song chu ahin khen chai nana uvin ahi. Akhet chai ni nilhah langa kona chun, akoma cheng hon hiche song chunga chun mihem tobang khat atou chu amu tauvin. Ahivang, amahon jong natong ho hinte ati uvin, koiman jong ima in ana gel behseh pouvin ahi. Ni thum jouvin, hilai in mun a chun insahna dingin thil le lo ho ahin po pan tauvin. Hiche jou jou a chun, amahon jong in ahin sa pai tauvin. Hiche in asah chai chai u chun, akoma cheng khosung mihon akichonlut masang uva, in lut abol uva, maicham sem dinga asol vang u chun, amin a Christian hi a, ahivanga, Pathen tahsan behseh lou ahi jeh u chun, koima thusei ngai louvin, maicham jong sem louvin, akichonlut un achen pan tauvin ahi. Hitichun akichonlut jou, lhakhat lhin masang in, hiche a insung uva chun thil kidang tahtah ahung um pan tan ahi. Nikhat hi abon uva a imut nung jou un, jan khang kimdon vel ahin, a insunga mi achaloh gin chu ajinun ahin jetan. Hichun aman jong, gucha hinte atin, ajipa chu asukhang tan ahile, ajipa akhah khah a chun angaiyin ahile, ima gin ajah lou phat na chun, ajinu koma chun, gucha hinte, ki imut tan atin, a imu kit lhon tan ahi. Ahin, ajinu chun thil gin ajah mong mong jeh chun, imu thei louvin aum tan. Chomkhat jouvin ama jong akinunghei in, a room kot chu aga ve jam in ahile, a room kot na kona chun thilha khat ahin mu tan. Hiche thilha chu akonga pat anoi lang, sakeng bangin aumin, akonga pat achunglam chu mihem tahsa tobang ahin, alu chunga ki tamtah tobang aum chu ahin mutan ahi. Hiche thilha chu amit asan thet in, nupinun jong ama ahin vet chu amu phat na chun, ama jong apetpet na chun pen ding atile apengdoh thei tapon. Ajipa suhkhah ding ati vanga chun atahsa chu achot thei tapon. Hiche pettah chun, hiche thilha chun gullei tobangin alei ahin lhahdoh in, room sunga chun ahung lut in, hiche nupinu umna langa chun ol ol in ahin jon phei tan ahi. Hiche pettah a chun ajipa chu ahung khang in, ajinu chu aven ahile, ajinu chu amitkang ana kile in, atahsa chu apumpin ana kithing in, aman jong ajinu chu amangse hinte tia suhkhah ding atia agah tham in ahile, ajinu chu atahsa pumpi in avot lha jeng tan ahi. Hichun ajipan jong adamlou hinte atin, apetpet in ajinu chu aphahsam tenin aman in, ol ol in amin in akou tan ahile, ajinu chu anahna in ahung khang in, ahung khah khah a chun ajipan, "Ipi mong mong nati ham?" tin adong tan ahile, ajinun jong athilmu ho chu ajipa koma asei tan ahile, ajipan jong, "Namangse khat ahinte, imu kit tan, ima ti taponte," atin. Ahivanga ajinu chu akichat val jeh chun imu talouvin, ajipa chu atou khovah api tan ahi. Jingkho ahung vah in, bu aneh jou u chun, ajipa chu room a alut kah in, achate ni chu kichem dingin polanga chun apot lhon tan. Hichun, ajipa room a pat ahung pot pot na chun, ajinun jong ajipa koma chun, "Kin khat a kaga pot vah ding ahi, ana pot hih o," atin, apot pai pai tan ahi. Ajinu apotdoh jou a chun, ama jong kitchen a chun alut in, chair a chun atou tan ahile, chomkhat jou a chun, achate ni room langa kon a chun thilgin ajah in, agave in ahile, achate ni kichep chu amu tan. Hichun ama jong achate ni koma chun ache in, akom lhon a chun agatou in, achate ni chu ahoupi tan. Apa chun achate ni chu iti ahou vangin, achate ni chun kamcheng khat in jong adonbut lhon tapon. Hichun apa hin, "Ipi dia tuni chu kachate ni hin eihoupi lou ahidem, ahilouleh alunghanna khat tou um hidem?" tia agel laitah a chun, room kot chu ahung kihong in, aman jong agah ve in ahile, achate ni chu kichema achena a kona ahung kile chu amu tan ahi. Hiche pettah a chun apa chu akihei loi chel in, achate ni a ana gel, akichem teni chu ave loi chel tan ahile, ana um lhon tapon. Hichun, apa chu apum chang kei in, a-ul in achup tan ahi. Apa chun jong achate ni chu akou in, "Nahung lut lhon a chu, hilai a kichem teni chu namu lhon em?" tin adong lhon tan ahile, achate ni chun, "Koima kamu lhon poi. Keini jong polanga kakichep lhon le, nangin, 'Kapot ding ahi, in ngah lhon o,' nati jeh a kahung kile lhon ahi. Napot lou ding le, kichema kache kit lhon ding," tia atin. Achate ni chun apa koma chun asei lhon tan ahile, apa chun alunggel a, "Thil khat vang adihlou mong mong khat aum tai," atin. Achate ni koma chun, "Potda lhon tan. Nanu ahung phat le, pot khom naute," atin. Achate ni chu asoldoh lhon tapon ahi. Amaho jong kitchen langa chun akum suh un, achate ni toh ajinu ahung kile ding chu angah tauvin ahile, chomkhat jouva chun ajinu o tobang chun inchunga kona chun achate ni chu amin a ahin kou in, room chung langa hung tou dinga chun ahin kou tan ahi. Hichun achaten in jong, He pa, kanun eikou lhon e, kache lhon ding ahi, ati lhon tan ahile, apan jong ajinu ahilou chu ahet jeh chun, achateni koma chun, Polanga mi kikouna jah lhon ahi bou e, tin achateni chu alhem tan ahi. Chomkhat jouva hin, ajipan jong ajinu anga sunga chun kho thim tam tia window ahon a polang aga vet lele pet na chun, window a kona chun polanga jan khat ajinun asei tobang thilha chu mangphel phula a in mai uva avale le chu ahin mu tan. Hichun apet pet in window ho chu aban kha tan. Room window aga kha pet tah chun, window a kona chun khut khat in akhut chu ahin thampeh tan. Ama jong akin toh kichat val jeh chun amoh pen in ahile, achateni jong chu ahung lhai phei lhon in, room kotna chun ading den lhon in, apa chu ave lhon tan ahile, apa chun achateni kichat ding chu adeilou jeh chun, window kakha le kakhut kakisuh kha ahi, atin ahi. Hiche pet tah a chun achatenin jong apa koma chun, He pa, nanunga dingpa chu koi ham? ati lhon phat na chun, apa jong kinung heilouvin room a kona chun achateni toh chun ahung lhaidoh un, room kot chu akhah in, polanga chun achateni chu aumpi tan ahi. Chomkhat jouvin ajinu chu in ahung lhung tan. In alhun lhun a chun achateni chun anu kom chu adel phei lhon in, kipah tah in akol tan. Hichun ajipan lunghang tah in ajinu koma chun, Hoilai nache a, tua nahung bep ham, tin ahou tan ahile, ajinun jong, Tunia kakimupi ding ho chu hung gei jep uva le kahung gei kha ahi, ati tan ahi. Hichun ajipan jong ajinu koma chun apotkah a thilto ho chu aseipeh tan ahile, ajinun jong, Jana athilto chu toh thil khat vang adihlou khat aume, tin agel tan. Hichun amaho jong in a um ngam talouvin, a inkomte in a chun alut tauvin ahi. Amanin jong athilto lhon chu a inkengte koma chun asei lhon tan ahile, a inkengteu tehsepu chun thil umdan chu dih asah theilou jeh in, khosung houbung pastor pa akimupi dingun aseipeh lhon tan ahile, nupa teni chu Pathen tahsan behseh lou ahi lhon jeh chun, tehsepu jahjah dinga chun henge ati lhon in, chomkhat jouvin tehsepu umlou kah in ajinun ajipa koma chun, I khosung luipa a themgaonu koma joh che ute, doi them ahin, adoi a anodoh thei ding ahi, atin, ajing a che ding chun akigo lhon tan ahi. Hichun amaho jong upai dang neilouvin a in uva chun akile kit un. Hiche nilhah a chun room khat a ageh khom tauvin, ahivangin amaho chu jan khovah in koima jong a imu thei in alha tapouvin ahi. Hitichun amaho jong khovah ngah in ato khovah tauvin, kho ahung vah vah a chun bu jong nelouvin akholui lang chu adel phei tauvin. Amaho jong akholui u aphah phah u chun, doithem, themgaonu koma chun ajon pai pai tauvin. Themgaonu kom alhun lhun u chun, a in uva athilto dan u abon in aseipeh tauvin ahile, hiche doithemnu chun phui asam in, lou khat asem in, hiche lou chu apen, in alhun lhon phat le, hiche lou hi kahilna banga phui samkhum lhon in lang, na insung lhon a thei le chun ima jouse patante, atipeh tan ahi. Hichun amaho jong hiche lou chu ahin kichoi un, in lama chun ahung kile tauvin. In alhun lhun lhon a chun, doithemnun asei bangin lou chu aladoh lhon in, phui asam lhon in, hiche lou chu a insung uva chun athe lhon tan ahi. Amanin jong doithemnu thusei chu tahsan tah in anei lhon in, ima ti tapon te ati lhon in, tila age ngai bang un, achate ni jong a room lhon a age sah lhon in, a room cheh cheh un age tauvin ahi. Hichu nupa teni jong ale lhon toh lupna chunga nomtah a kichol deh ti lhon laitah in, a in u chu hathin in ahung kithing tan. Hichun athil le lo jouse chu insunga chun athang gam tan. Hiche pettah a chun insunga chun mi pen gin ahin ja lhon tan ahi. Amanin jong apehpeh in achate ni room lang chu adel phei lhon tan ahile, room a chun achate ni chu ana um lhon tapon. Amanin jong mi pen gin ahin ja kit lhon phat na chun, phatah a angai lhon le achate ni ahi ahet lhon phat na chun room jouse chu aho lhon tan. Ahivangin achate ni chu amu lhon tapon ahi. Hiche pettah a chun a inkoma cheng hon ahusa u ajah phat un, a inkom uva cheng pasal mi ni chu a in uva konin ahung lhaidoh lhon in, hiche nupa teni in chu adel phei lhon tan ahi. A in gate u aphah phah lhon a chun pasal khat pa chu ading den in, pasal khat pa koma chun, inchung lang khu ven atin ahile, khat pan jong aga vet le, hiche nupa teni in tinga chu thilha mihem sanga lenjo, alu a akidim, keng hongpi keng tabang adin chu amu lhon tan. Hichun amanin jong imadang gel be talouvin, insunga chu alhailut lhon in nupa teni chu ahin kaidoh lhon tan ahi. Hichun nupa tenin jong khosung pastor pa chu kimupi dingin ahung kigel lhon tan. Houin lang chu adel phei lhon tan ahi. Houin aphah phah lhon a chun pastor pa chun, nahung masangin naboina Pathen in eihetsah tai atin. Nupa tenin jong pastor pa koma chun, kachate ni hi eiholdoh peh deh tei o, tin akatho lhon tan ahi. Hichun amanin jong pastor pa chu a in lhon a apui in, a in u aphah u chun pastor pan nupa teni koma chun, asunga ilut diu ahitan, kicha lhon hih in, Pathen a kingai lhon in, Pathen in bolmo aneipoi atin, alut tauvin ahi. Insunga alut uva pat chun, tila hiche teni nupan ana bol khah lou taona chu ahin mang pan lhon tan. Hichun pastor pan jong a Bible chu aladoh in taona amang in ahile, in chu lingin aho bang khun akihot jeng tan. Pastor pan jong amen ati toh kilhon in, ima jouse chu athip chet jeng tan ahi. Hiche jou jou a chun room a kon a chun achate ni chu ahung lhaidoh lhon tan ahi. Hichun pastor pan nupa teni koma chun, tuni a pat ima ti taponte, nachen masang uva chu hilai na in mun u hi Satan hou hon kikhopna muna anei u ahin, songlen tah um chu kithoina a aman u ahin, nasuhset uva, in nasah khum phat uva chu hiche Satan nungjui ho, lhagao phalou ho chu na in uva chu cheng paipai uva ahitai atin, nachate ni chu kithoina dinga ana man got u ahi atin, Bible chu nupa teni apen, na insung pumpi un Pakai a hinkho thah mang un, tin adalha tan ahi. Hiche ni a pat na chun a insung uva chun ima athi tapon. Chule nupa teni jong Pathen a athi ngai lhon in hinkho thah ahin mang pan tauvin ahi. Thusim akichai tai. Eiho jong boina inei phat uleh Pathen kom ibel sang un, doithem, themgao ho, maibi, maiba kiti ho kom abel itam lheh nalai uvin ahi. Eihon nopsahna iman laise un, Pathen igeldoh pouvin, boina inei phat le bou Pathen isamsam jiuvin ahi. Pathen a kingai in, ima jouse bol thei Pakai aume. Thusim hi nangai nom uleh, lungset tah in like, share, comment, chule subscribe bol ulai hon, lungset tah in subscribe nahin bolpeh teitei uvo. Thusim aban ana ngah kit ute.